בעזר השם ראש השנה דף כ"א, מיר הייבן אן דף כ' עמוד ב', פיר שורות פון אונטן, זאגט די גמרא אמר רב זירא אמר רב נחמן, כל ספיקא לקמיה שדינן, יעדע מאל מיר האבן א ספק אין גולה ווען מיר זאלן מאכן יום טוב, און צוליב דעם מאכט מען צוויי ימים טובים, איז דער ספק מאכט אז מען זאל מאכן א שפעטערדיגע טאג, און נישט אז מען זאל מאכן א פריערדיגע טאג, איז די גמרא זיך מסביר, למימרא ס'קומט אונז צו זאגן דחמיסר ושיתסר עבדינן, אביסר לא עבדינן. יעדע מאל מיר וועלן האבן א ספק למשל צו מאכן ט"ו זאל זיין די ערשטע טאג פסח, וועט מען מאכן ט"ו און ט"ז, אבער מען וועט קיינמאל נישט מאכן ט"ו און י"ד צוליב דעם ספק. די סיבת הדברים איז רש"י מסביר, וויבאלד אז די צדדים וואס איז דא איז, צו מען האט געמאכט ראש חודש אין ארץ ישראל אין די יום שלושים, צו מען האט געמאכט ראש חודש ביום 31. איז לפי דעם איז די שאלה איז צו די פופצענסטע טאג פון שלושים צו איין טאג שפעטער די פופצענסטע טאג פון איין טאג שפעטער, אבער עס איז נישט דא קיין צד אז מ'האט געמאכט ראש חודש אין די ניין און צוואנציגסטע טאג פון די פריערדיגע חודש, איז נישט דא בכלל קיין צד איז נישט דא קיין סיבה מען זאל עס מאכן א ספק פון א יום טוב, דאס איז דער סדר אלעמאל אז חמיסר ושיתסר עבדינן אביסר לא עבדינן. אויך היינטיגע צייטן אז מען מאכט אין חוץ לארץ צוויי טעג יום טוב מחמת ספיקא דיומא, וועט עס אלעמאל זיין ט"ו און ט"ז אלעמאל איין טאג שפעטער. זאגט די גמרא, אין הכי נמי ס'איז נישט דא קיין צד אז ס'זאל זיין איין טאג פריער, מצד אז מען זאל אפשר אפשר האט מען געמאכט ראש חודש א טאג פריער דאס קען נישט זיין, אבער וליעבד נמי ארביסר דילמא חסרוה לאב וחסרוה לאלול, ס'איז די גמרא איז מציע אפשר איז געווען דא צוויי חדשים וואס איז געווען חסר, ס'איז ס'דא גאר ווייטע פלעצער וואס די שלוחים זענען בכלל נישט אנגעקומען, און ווען זיי מאכן ספיקא דיומא, לכאורה ביי זיי פאסט יא א ספק אז אפשר איז דאס ביום י"ד, ווייל אפשר שוין צוויי חדשים וואס איז חסר און זיי האלטען נישט מיט, און מחמת וואס זיי האלטען נישט מיט מאכן זיי אחד מלא ואחד חסר, און היינט ווען מיר שטייען שוין בחודש ניסן אדער בחודש תשרי, אפשר צוויי מאל האבן זיי געמאכט נישט ריכטיג, קומט אויס אז ס'איז יא דא א צד אז ס'איז געווען צוויי חדשים ברצף חסר און היינט איז י"ד איז שוין די פופצענסטע טאג. מיר גייען אריבער כ"א עמוד א', זאגט די גמרא, תרי ירחי חסרי קלא אית להו, אז ס'איז דא אזא מציאות אז צוויי איינע נאך די צווייטע געווען חסר האט א עקסטערע קול, ווייל נארמאל איז דאס נישט געווען אזוי, די סיבת הדברים איז פשוט, וויבאלד אז די לבנה מצד עצמו איז ס'ווערט א מולד יעדע 29 מיט א האלבן טאג, איז די נארמאלע סדר דארף זיין אז ס'זאל זיין אחד מלא ואחד חסר. על כל פנים ווען מ'האט מקדש געווען, אויב מ'איז מקדש על פי הסדר איז זיכער אזוי, אפילו ווען מ'האט מקדש געווען על פי הראי' איז דאס געווען דעם סדר. נארמאל אויב ס'איז נישט געווען קיין יוצא מן הכלל איז עס אויב ס'איז דא צוויי חדשים איינע נאך די צווייטע חסר האט עס א שטארקע קול, רש"י איז ממשיך אף למקום שאין שלוחי בית דין של ניסן מגיעים, איז קומט עס אן דער קול גאר ווייט, איז דארף מען נישט חושש זיין אז אפשר איז געווען אזא מציאות, אין הכי נמי ס'קען פאסירן, אבער אויב ס'וואלט פאסירט האט מען געוואוסט פון דעם, און קיינמאל נישט דא קיין סיבה מ'זאל דארפן מחמיר זיין און מאכן יום טוב אויך בי"ד. זאגט די גמרא א מעשה, לוי איקלע לבבל בחצר בתשרי, ס'איז געווען אמאל וואס לוי איז אנגעקומען אין בבל י"א תשרי, תוס' איז מסביר דא די ערשטע צוויי דריי שורות אין תוס' אז י"א מיינט אז אין בבל האט מען געהאלטן אז היינט איז י"א תשרי, אבער באמת איז דאס געווען י' תשרי אין ארץ ישראל, ווייל אין ארץ ישראל האט מען צוגעלייגט א טאג, איז אין ארץ ישראל איז י' תשרי געקומען א טאג שפעטער. נארמאל לייגט מען נישט צו דער טאג, ווייל נארמאל בחודש אלול איז עס חסר, אבער עס איז געווען א יוצא מן הכלל וואס אין ארץ ישראל האט מען דעם אלול יא מעבר געווען, און איז אויסגעקומען אז עס איז געווען יום כיפור אין ארץ ישראל, און אין בבל האט מען פארשטאנען אז עס איז י"א, ווייל זיי זענען געגאנגען מחמת רוב שנים. איצט דער לוי איז אנגעקומען אינמיטן דעם י"א, לוי איז לכתחילה געווען אין ארץ ישראל אנהייב יאר, איז לוי האט געוואוסט אז היינט איז יום כיפור, זיי האבן נישט געוואוסט, תוס' מערקט אן אז אויב ס'איז געווען יום כיפור ווי האט ער געקענט אנקומען אין בבל אינמיטן יום כיפור, תוס' זאגט מתוך התחום בא, ס'איז געווען פון די תוך התחום האט ער נישט עובר געווען, איז לוי איז געקומען און זיי מיינען אז ס'איז י"א היינט און ער ווייסט אז ס'איז י', און ער זעט אז זיי עסן און טרינקען ס'איז א מצב, אמר בסים תבשילא דבבלאי ביומא רבה דמערבא, ס'איז דא געשמאקע זיסע עסן אין די טאג וואס אין ארץ ישראל איז יום כיפור איז אין בבל עסט מען גוטע עסן, אזוי האט ער זיי געזאגט, ער האט זיי געמיינט צו מעורר זיין, איר ווייסט איר עסט איר ווייסט דאך נישט אז ס'איז אין ארץ ישראל איז היינט יום כיפור. די גמרא איז איינע פון די גמרות וואס תוס' ברענגט אסאך מאל אין ש"ס, ווען תוס' איז דן אז אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידן של צדיקים, ווייל ס'איז א עקסטערע, ס'איז א געוואלדיגע בזיון פאר דעם צדיק אז ער ווערט נכשל, איז תוס' זאגט כמה פעמים אז ס'איז נאר ווען מ'עסט א מאכל וואס איז אסור, א מאכל וואס איז מטמטם את הלב, אויף דעם איז געזאגט געווארן אז ס'איז נישט דא, די אייבערשטער מאכט אז צדיקים זאלן נישט האבן קיין תקלה. מה שאין כן אפילו מען עסט ווען מען טאר א זאך וואס מען טאר נישט אבער ווייל עס איז א זמן וואס מען טאר נישט דעמאלטס איז נישט געזאגט געווארן דעם כלל איז איינע פון די גמרות וואס תוס' ברענגט איז די גמרא. אז דא זעען מיר אז בני בבל זענען נכשל געווארן, און ס'איז געווען אסאך צדיקים אין בבל, ווי קען זיין זיי זענען נכשל געווארן? מוז זיין אז וויבאלד די גאנצע פראבלעם איז נאר געווען בזמן של איסור, איז נישט דא די כלל, תוס' דארטן ברענגט אויך ווען מען עסט פאר הבדלה אז איינער רב אסי די גמרא אין ערבי פסחים איצרי האט פארגעסן האט געגעסן פאר הבדלה, עסן בזמן האסור, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן אז ס'איז אזא בזיון, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה. אבער באלד וועט מען זען אפשר דא א שטערקערע תירוץ. איז יעצט וואס זיי האבן געזען אז זיי האבן נישט ריכטיג געמאכט דעם חשבון, דערציילט די גמרא, אמרי ליה אסהיד, האבן זיי אים געבעטן פון לוי, קום לאמיר בצורה מסודרת, לאמיר גיין אין בית דין מאכן א קבלת עדות, און זיי מעיד אז היינט איז יום כיפור, און דאס וועט מאכן, מען וועט מאכן א קול אז מען טאר נישט היינט עסן. אמר להו האט ער זיי געזאגט, לא שמעתי מפי בית דין מקודש, איך קען אייך נישט זאגן אז היינט איז יום כיפור 100% ווייל איך האב נישט געהערט פון בית דין די ווערטער מקודש. רש"י איז מסביר, דאס וואס מיר וועלן האבן אין עמוד ב' א יסוד, אז אלע חדשים, דאס מיינט לאמיר זאגן חוץ ניסן ותשרי, שבט, טבת, אזעלכע חדשים, איז אויב שלוחים האבן געזען אז מארגן גייט זיין ראש חודש, זיי האבן שוין געזען אז עדים זענען געקומען און זיי נישט געקענט מקבל זיין, און אזוי ווייטער כל מיני אופנים וואס זיי האבן געוואוסט זיכער אז מארגן גייט זיין ראש חודש, האבן זיי נישט געדארפט ווארטן ביז מארגן און זיי הערן ווי בית דין זאגט מקודש, זיי קענען שוין אנהויבן ארויסגיין אין זייער וועג און מודיע זיין בגולה ווען מ'האט קובע געווען ראש חודש אן הערן מפי בית דין מקודש. ניסן ותשרי איז א יוצא מן הכלל, וואס שלוחים קענען נאר ארויסגיין נאכדעם וואס זיי הערן די ווערטער פון די בית דין ממש מקודש, וויבאלד אז ס'קען אמאל זיין אז בית דין זאל משנה זיין זייער דעה צוליב א סיבה, און ניסן ותשרי איז אלע מועדות זענען תלויים בו, וויבאלד ס'איז אזוי חמור, איז ביי ניסן ותשרי האט מען מחמיר געווען אז קיינער זאל נישט ארויסגיין קיין שלוחים פאר מ'הערט ממש פון די מויל פון בית דין מקודש. טענה'ט לוי דא, איר בעט איך זאל זאגן א עדות, איך קען אייך נישט מאכן א עדות, איך האב גע'חשבונ'ט און איך ווייס אז בפשטות איז היינט י' תשרי אין ארץ ישראל, אבער די אמת איז אז איך האב נישט געהערט 100% מיט מיין מויל, פון די מויל הייסט עס פון בית דין, וויבאלד איך האב נישט געהערט פון די מויל פון בית דין, איך ווייס נאר מתוך הכרח, איך ווייס עס נישט מתוך ידיעה ברורה, קען איך נישט מעיד זיין. תוס' איז איז איך קען נישט מעיד זיין א זאך וואס איך ווייס נאר ווייל איך האב גע'חשבונ'ט, ווייל איך ווייס אז אזוי איז געווען, ווייל ביי ניסן ותשרי דארף איך הערן ממש מפי בית דין. דאס איז וואס דאס האט לוי געענטפערט, און די פשטות פון די גמרא איז משמע אז מ'האט טאקע נישט מקבל געווען עדות, עס קען זיין זיי זענען, ס'זעט נישט אויס אז די בני בבל האבן אויפגעהערט עסן, דאס איז די סוף פון די מעשה. און תוס' איז מער, וואס טוט זיך דא? לכאורה ווי האבן זיי געקענט ממשיך זיין צו עסן? לכאורה וואס הייסט אויב מען ווייסט איז אפילו ס'איז נישט געווען קיין קבלת עדות איז בפשטות אז היינט איז יום כיפור ווי האט מען געדארפט מכריז זיין און מאכן זיכער אז קיינער עסט נישט אפילו לוי האט נישט מעיד געווען מיט א מיט א דין פון עדות. און תוספות זאגט אז בעצם די בני בבל האבן א יכולת צו קובע זיין די חודש מיט די סדר השנה מיט זייער בית דין און ס'האט א אמת'ע תוקף. און תוס' ברענגט די גמרא שפעטער, אנהויב די דריטע פרק, שטייט סוף די, ס'שטייט אין דף כ"ה, שטייט אתם אפילו שוגגים אתם אפילו מזידים, איז דארטן אין סוף די צווייטע פרק אז אפילו עס איז אתם אפילו מוטים, אפילו מוטים מיינט אז אפילו עס איז געווען על פי טעות, האט דאס א תוקף און ס'רעכנט זיך יום כיפור. איז תוס' זאגט אז אויב ער, ווען זיי וואלטן, ווען ער וואלט מעיד געווען, וואלט מען געקענט בייטן, אבער ווי לאנג ס'איז נישט דא קיין בפירוש'ע בית דין וואס איז מקבל זיין עדות און מחליט אנדערש, דארפן, מעגן זיי ממשיך זיין צו עסן יום כיפור, הייסט עס נישט אז זיי פירן זיך שלא על פי דין, ווייל זיי פירן זיך על פי זייערע בית דין, זייערע בית דין האט אויך א תוקף, אזוי שטייט אין תוס', ס'דא אסאך רייד ארום דעם, תוס' זאגט אז ס'הייסט נישט קיין כרת מיט די אלע זאכן, איז למעשה לפי די גאנג, קומט אויס אז דאס וואס מ'האט פריער געזאגט אז אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה, ס'איז גאר קיין תקלה נישט, ווייל אויב בית דין פון בבל האט א תוקף צו קובע זיין האבן זיי קובע געווען און דאס איז דאס. דאס איז די מעשה. זאגט ווייטער די גמרא, מכריז ר' יוחנן, כל היכא דמטו שלוחי ניסן ולא מטו שלוחי תשרי, ליעבדו תרי יומי, גזירה ניסן נטו תשרי. אלע מקומות וואס שלוחי ניסן קומען אן און שלוחי תשרי קומען נישט אן, דארף מען מאכן צוויי טעג אויך חודש ניסן אטו חודש תשרי. איז רש"י מסביר אז די שלוחים פלעגן גיין אבער נישט יעדן טאג וויבאלד זיי קענען נישט גיין ביום טוב און זיי קענען נישט גיין שבת, ווייל די שלוחים וואס זענען זיי קומען איבערגעבן אין חוץ לארץ אז מ'האט שוין געמאכט ראש חודש, איז א בפירוש'ע גמרא וואס מיר וועלן האבן דא אין כ"א עמוד ב', אז זיי קענען נישט מחלל זיין יום טוב ושבת און מודיע זיין אין חוץ לארץ. קומט אויס אז די מציאות איז געווען אז בחודש ניסן האבן זיי געהאט מער טעג וואס זיי קענען גיין ווי חודש תשרי, וויבאלד חודש תשרי איז דא צוויי טעג ראש השנה און ס'איז דא א יום כיפור, חוץ פון די שבתים, מה שאין כן פסח, ס'הייסט בחודש ניסן קענען זיי גיין אלע טעג נאר די שבתים קענען זיי נישט גיין. איז אלעמאל די מציאות איז געווען אז מער כפרים מער שטעטעלעך אין חוץ לארץ האבן באקומען די ידיעה ווען איז פסח, און ווינציגער האבן באקומען ווען איז סוכות וויבאלד זיי האבן נישט געקענט גיין אזויפיל טעג, און זיי זענען נישט אנגעקומען צו אזויפיל פלעצער. איז געווען א מקום לומר אז די פלעצער וואס שלוחי ניסן קומען אן און שלוחי תשרי קומען נישט אן, איז ניסן, דאס הייסט פסח דארף מען זיי נישט מאכן צוויי טעג יום טוב ווייל זיי ווייסן, נאר סוכות דארף מען זיי מאכן צוויי טעג יום טוב ווייל נאר סוכות איז די שלוחים זענען נישט אנגעקומען. האט ר' יוחנן געזאגט, אבער מחמת גזירה האט מען קובע געווען אז אויב דו געפינסט זיך אין א פלאץ וואס סוכות קומען נישט אן די שלוחים דארטן, און סוכות דארף מען האלטן צוויי טעג, מוזטו האלטן צוויי טעג אויך בחודש ניסן אויך בפסח. וויבאלד אז ס'איז דא א צד אז אויב מ'וועט אנהייבן מאכן איין טאג איז אפשר בתשרי וועלן זיי אויך מאכן שלא על פי שלוחים זאלן צוקומען צו א טעות, איז דאס איז דער דין פון ר' יוחנן מחמת גזירה איז אלע די פלעצער מוזן אלעמאל האלטן צוויי טעג. דערציילט די גמרא, רב אייבו בר נגרי ורב חייא בר אבא איקלעו לההוא אתרא, זיי זענען אמאל אנגעקומען צו אזא פלאץ, דהוו מטו שלוחי ניסן ולא מטו שלוחי תשרי, ועבדו חד יומא, זיי האבן געמאכט איין טאג יום טוב, ס'הייסט די מענטשן פון די פלאץ האבן געמאכט איין טאג יום טוב, און זיי האבן נישט מוחה געווען, ולא אמרו להו ולא מידי. איז שמע רבי יוחנן ואיקפד, רבי יוחנן האט געהאט א טענה פארוואס האבן זיי נישט מוחה געווען, אמר להו האט ער צו זיי געזאגט לאו אמרי לכו צו דען האב איך אייך נישט געזאגט, היכא אין אזעלכע פלעצער דמטו שלוחי ניסן ולא מטו שלוחי תשרי, ליעבדו תרי יומי גזירה ניסן אטו תשרי. שוין, דאס איז די גמרא. זאגט ווייטער די גמרא רבא הוה רגיל דהוה יתיב בתעניתא תרי יומי, ער פלעגט פאסטן יום כיפור צוויי טעג. פארוואס? ווייל ער האט חושש געווען אז אפשר איז אלול מעובר, איז אפשר דא נאך א טאג, אפשר איז האט מען זיך טועה געווען מיט יום כיפור. די גמרא דערציילט זימנא חדא אשתכח כוותיה, איינמאל איז טאקע אויסגעקומען אזוי ווי רבא, און ס'איז אויסגעקומען אז טאקע נאר ער האט געפאסט די ריכטיגע טאג וואס איז געווען יום כיפור פון ארץ ישראל. איז די אמת איז אז רבינו חננאל זאגט דא אז דאס איז געווען א עקסטערע חומרא פון רבא, וויבאלד אז מען דארף נישט חושש זיין אויף דעם חשש, און און ספעציעל פאסטן איז זייער א שווערע זאך, איז מעיקר דדינא דארף מען נישט פאסטן צוויי טעג יום כיפור, און מיר זעען אז היינט אין חוץ לארץ פאסט מען נישט קיין צוויי טעג יום כיפור, ווייל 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 ס'איז נישט דא אויף דעם קיין מנהג אבותינו בידינו, וויבאלד אז אז דעמאלט אויך האט מען נישט געווען מחויב צו מחמיר זיין. אבער רבא האט מחמיר געווען לפנים משורת הדין, דערציילט די גמרא אז טאקע איינמאל איז אשתכח כוותיה ס'איז אויסגעקומען געווען גערעכט, די אמת איז מיר האבן געהאט היינט אנהויב דעם עמוד אז די גמרא זאגט אז איינמאל טאקע לוי איז אנגעקומען אין בבל און האט געזען אז מענטשען עסן ביומא רבה דמערבא. אבער ס'איז דא א שיינע קשיא וואס אסאך אחרונים פרעגן, ס'איז דא א גמרא אין תענית כ"א עמוד ב', אז רבא האט זוכה געווען אז יעדע ערב יום כיפור ער האט עוסק געווען אין עבודה מיט אלעס האט ער באקומען שלמים ממתיבתא דרקיעא, האט אים געשיקט שלום עליך, דאס הייסט אזא סארט בת קול וואס ווייזט וואס זאגט אים אז ס'איז מען נעמט אן זיין עבודה, אז עס וועט נמחל ווערן אלע עוונות צו וואס, ער האט באקומען א גריס פון אויבן. פרעגן די מפרשים, ווי קען זיין אז רבא האט געהאט א ספק? רבא פלעגט דאך אלעמאל באקומען א גריס ערב יום כיפור, האט דאך געקענט וויסן פון דעם שלמים ממתיבתא דרקיעא וועלכע טאג איז ערב יום כיפור? אזוי פרעגן אסאך. ס'דא כמה וכמה תשובות בדבר, שפת אמת האב איך געזען ברענגט אז אפשר רבא פלעגט באקומען נאך טעג אין יאר, נישט נאר ערב יום כיפור נאר אויך ערב יום כיפור, איז דאס אליין אז ער האט באקומען דעם גריס איז נאכנישט קיין ראיה אז היינט איז ערב יום כיפור. איך האב געזען אז אנדערע פון די חיד"א ברענגען אז פון דעם גריס האט ער אויך נישט געקענט וויסן ווייל ס'קען זיין אז דעם שלום האט ער באקומען מחמת די עבודה, ער האט זיך אזוי ער האט אזוי געהארוועט מיט די אלע עניינים פון תשובה און די עניינים פון די אכילה בתשיעי בט' ביום כיפור, איז איז ס'קען זיין אז זיין עבודה די הארוואניע די הארוואניע אליינס איז געווען א סיבה אויף דעם גריס און ער קען עס באקומען אפילו ס'איז נישט היינט ערב יום כיפור. מצד שני האב איך געזען אז דאס וואס ער באקומט נישט דעם גריס איז אויך נישט קיין ראיה, ווייל רבא האט געטראכט ברוב ענוותנותו אז איך האב עס נישט באקומען ווייל אפשר די יאר טאקע פעלט עפעס, די יאר טאקע נישט געווען בסדר, האט רבא נישט געקענט בויען אויף דעם. אזוי זאגן אז עס איז דא נאך אסאך תשובות. זאגט די גמרא ווייטער, רב נחמן יתיב בתעניתא כוליה יומא דכיפורי, אמאל איז געווען א מעשה וואס רב נחמן איז געזעצן בתענית א גאנצע יום כיפור, לאורתא אתא ההוא גברא, איז געקומען א מענטש אמר ליה און האט ער געזאגט למחר זאלט איר וויסן, האסט געפאסט נישט ריכטיגע טאג, למחר יומא רבה דמערבא, ס'קומט אויס אז מארגן איז יום כיפור, ס'הייסט מ'האט מעבר געווען אין ארץ ישראל, קומט אויס אז ס'איז דא נאך א טאג און יו"ד איז א טאג שפעטער. אמר ליה מהיכא את, האט ער געזאגט פאר יענעם מענטש פון וואו ביסטו? אמר ליה מדמהריא, דאס הייסט עס איז געווען א נאמען פון א פלאץ וואס פון דארטן איז ער געקומען. האט ר' נחמן געזאגט אז א נוטריקון אמר ליה דם תהא אחריתו, עס האט אים ממש אזוי געגעבן א קללה אזא, אז ער האט אים, רש"י'ס לשון איז, הריני מת על ידך, שתזקיקני להתענות ב' ימים וב' לילות, איז דם תהא אחריתו איז נוטריקון פון די נאמען פון די פלאץ, דמהריא. איז די גמרא זאגט קרי עליה קלים היו רודפינו, דאס הייסט ער האט געליינט אויף אים די פסוק וואס איז דא אין איכה, אויך אז ס'איז א רדיפה אזא, זיך זייער שארף אויסגעדריקט כלפי יענעם מענטש, אסאך אחרונים מאטערן זיך, לכאורה יענער האט געטון די ריכטיגע זאך, פארוואס האט ר' נחמן געגעבן א קללה? איז איינע פון די תשובות האב איך געזען אין די נציב, זאגט ער אז די טענה איז געווען כלפי יענעם מענטש פארוואס איז ער נישט געקומען אביסעלע פריער, כנראה ר' נחמן האט געוואוסט אז ער וואלט געקענט קומען אביסל פריער, און ווען יענער וואלט געקומען פריער וואלט ר' נחמן געקענט טועם זיין, ווייל יענע טאג איז נישט געווען יום כיפור, און וויבאלד ער האט געווארט ביז ביינאכט, און ער איז געקומען ביינאכט מעיד זיין, איז יעצט איז אויסגעקומען אז ר' נחמן האט נישט אנגעיאגט צו עסן און ער האט געדארפט פאסטן צוויי טעג ברצף, און דאס האט ער געשפירט אז ס'וועט אים ממש שאטן צו די געזונט הריני מת על ידך. יא, איז די אמת איז, מיר האבן געזען אנהייב אין אין די אנהייב פונעם עמוד, אז ווען נישט אז מ'איז מעיד בצורה מסודרת, איז דאס אליין אז ער זאגט דאס איבער, דאס האט נאכנישט קיין תוקף, אזוי ווי לוי, מ'האט אים געבעטן אסהיד האט ער געזאגט איך קען נישט מעיד זיין ווייל כ'האב נישט געהערט מקודש. איז די מעשה מיט די גברא, ער האט יא מעיד געווען בצורה, ער איז געגאנגען און געמאכט א קבלת עדות האט מעיד געווען, איז ער האט יא געהערט מקודש פון די בית דין של ארץ ישראל כנראה האט זיין עדות יא געהאט א תוקף, האט מען טאקע געמוזט פאסטן די צווייטע טאג, און מען זאגט נישט די אלע זאכן וואס מען האט געזאגט אנהויב די סוגיא אז די בית דין פון בבל האט א תוקף, דאס איז אלעס אויב ס'קומט נישט קיין נייע עדות קיין נייע קבלת עדות, ער האט יא מעיד געווען האט מען טאקע געדארפט פאסטן די צווייטע טאג. איז ביז דא איז געווען די מעשות פון די הייליגע אמוראים וואס זענען געווען אין בבל אין חוץ לארץ, וואס איז געווען אזעלכע, דאס הייסט די גאנצע עמוד איז געווען א רשימה פון מעשות וואס מחמת א ספק איז אמאל געווען אזא טעות, אזא טעות, דאס איז געווען אונזער אונזער סוגיא, יעצט גייט מען אריבער עניינים וואס ס'האט ווען מ'איז מעבר די יאר, ווען מ'איז ווען מ'לייגט צו א טאג צו דעם חודש, שלח ליה רב הונא בר אבין לרבא. רב הונא בר אבין האט געשיקט פאר רבא א ידיעה, א כלל, חד חזית דמשכא תקופת טבת עד שיתסר בניסן, דאס הייסט, דא רעדט מען תקופת טבת די תקופת החמה, אז די יאר איז צוטיילט אין פיר חלקים און יעדע תקופה, עס איז דא תקופת טבת, תקופת ניסן, תקופת תמוז, תקופת תשרי, איז יעדע איינע איז דריי חדשים, אויב מען זעט אז די תקופה פון טבת, וואס בדרך כלל איז דאס דריי חדשים, איז דריי חדשים, קומט אויס אז עס איז שבט, אדר, און א האלבע טבת און א האלבע ניסן. אבער דא בייט זיך עס לפי די חדשי הלבנה, ס'ווענדט זיך נישט, ס'האלט זיך דאך אין איין בייטן, פון דעם מאכט מען א עיבור יאר. איז אויב מיר זעען אז ס'איז דא א יאר וואס די דריי חדשים פון די תקופת טבת וועט זיך ענדיגן ביז שיתסר בניסן, דאס מיינט אז ס'וועט זיך ענדיגן בט"ו בניסן, און ט"ז ניסן וועט זיך אנהייבן די נייע תקופה. אזוי איז דער סדר, ס'הייסט עד שיתסר בניסן מיינט ולא עד בכלל, ס'הייסט ט"ו וועט זיין די לעצטע טאג פון תקופת טבת, און נאכדעם ט"ז ניסן וועט זיין די ערשטע טאג פון תקופת ניסן. אויב ס'זעסט אז ס'איז אזא יאר, עברה לההיא שעתא, דאס מיינט אין אזא סארט יאר דארף מען צולייגן נאך א גאנצע חודש, און אלעס כדי די תקופת ניסן זאל זיך אנהייבן פריער ווי ט"ז ניסן. איי, ס'איז א שיטה יחידה, דאס הייסט אז ס'איז געבויט אויף א שיטה פון אחרים אין מסכת סנהדרין, אזוי איז רש"י מסביר, זאגט ער ולא תחוש לה, ס'זאל דיר נישט ארן אז ס'איז א דעת יחיד וואס כ'האב דיר יעצט געזאגט, ווייל ס'איז געבויט אויף א פסוק און ס'איז ריכטיג און מ'דארף אזוי פסק'נען, דכתיב שמור את חודש האביב, און מ'טייטשט דעם פסוק שמור את חודש האביב, שמור אביב של תקופה, מ'זאל אכטונג געבן דעם אביב פון תקופה, דאס הייסט די אנהויב פון די תקופת החמה, וואס דאס מיינט אנהויב פון תקופת ניסן, וואס ווען ס'הייבט אן דעמאלט די אלע פירות צו ווערן גרייט פאר דעם איז דאס אביב, זאלסט אכטונג געבן אז די אנהויב פון די תקופת ניסן זאל זיין שיהיה בחודש ניסן, איז די ווארט בחודש ניסן מיינט אין דעם אנהויב פון חודש ניסן, אין די ערשטע פערצן טעג פון חודש ניסן, וואס דעמאלטס איז דאך די לבנה מתחדש, דעמאלטס זאל עס זיין די אנהויב פון די נייע תקופה. מ'וועט עס אביסעלע מער מסביר זיין, אז דא ליגט אין דעם פסוק, וואס דאס בעצם שיקט רב הונא בר אבין צו רבא, אז זאלסט וויסן, ס'איז דא א מאקסימום ווי ווייט מ'קען ווארטן אז תקופת ניסן זאל זיך אנהייבן. מיר ווייסן דאך אלעמאל אז באופן כללי, דאס ווייסן מיר אלעמאל, באופן כללי מאכט מען א עיבור יאר, כדי אז ס'זאל אלעמאל זיין ניסן אין די תקופה פון אביב, נישט ס'זאל זיך האלטן אין איין רוקן, אזוי ווי מיר טרעפן להבדיל ביי די אראבער וואס זיי גייען אלעס מיט דעם מיט דעם מיט דעם לבנה און נאר מיט די לבנה, און וויבאלד אז זיי גייען בכלל נישט און זיי מאכן קיינמאל נישט קיין עיבור יאר, איז קענען זייערע ימים טובים זייערע חגאות קען אמאל זיין ווינטער זומער זייער ראמאדאן האלט זיך אין איין בייטן, וויבאלד אז אויב מען גייט נאר מיט די לבנה מען מאכט קיינמאל נישט קיין עיבור יאר, איז וויבאלד די חדשי הלבנה איז קלענער, און א יאר פון די לבנה איז נאר 354 טעג, איז האלט זיך עס אין איין פאלן אויף צוריק. יעצט, דא אונז דארפן צולייגן א חודש כדי אלעמאל זאל ניסן זיין אין אביב. אונזער גמרא זאגט עס פשוט מער פונקט, ווען הייסט עס אביב? ס'דארף אנהייבן די תקופה, מיר ווייסן דאך ווען ס'הייבט זיך אן די נייע תקופה. מען קען נישט וויסן די לוחות פונקט, ס'שטייט יעצט איז די צייט פון די תקופה, ס'איז נוגע נישט טרינקען וואסער, מיט דאס א סכנה, מען ווייסט ווען איז די תקופה, אויב די תקופה קומט אויס שפעטער ווי י ד ניסן איז א פראבלעם, ווייל די תקופה דארף אויסקומען אנהייב ניסן, ווייל דעמאלט הייסט דאס חודש ניסן, ס'איז די התחדשות הלבנה פון ניסן, די ערשטע פערצן טעג דעמאלט דארף עס אויסקומען. איז דא האט ער אים געזאגט אזוי, אויב דו וועסט זען אז ס'הייבט זיך אן ב ט ז, איז דאס צוויי טעג שפעטער פון ווען ס'דארף אויסקומען, איז אפילו דו וועסט צולייגן נאך א טאג צו חודש אדר, וועט עס דיר נישט העלפן, ווייל דאס ראטעוועט איין טאג, וועט עס אויסקומען ט ו, ט ו איז אויך נישט בסדר, איז ווען ס'דארף אויסקומען די תחילת תקופת ניסן ב ט ז, האסטו נישט קיין ברירה נאר צו צולייגן א גאנצע חודש, איז דער יאר וועט זיין דער עיבור יאר, וועט די תקופת ניסן אנהייבן אין חודש אדר שני, און יעצט וועסטו קענען ווארטן אפאר יאר ס'זאל זיך האלטן אין איין רוקן, נאכדעם מאכן נאכאמאל א עיבור יאר אפאר יאר ווייטער. אבער אויב ס'קומט, רש י איז מוסיף, אויב לאמיר זאגן מ'זעט אז די תקופת ניסן קומט אויס ב ט ו, ס'אויך טויג נישט, אבער ס'איז א עצה, דארף נישט מאכן א עיבור יאר, מ'קען צולייגן נאך א טאג צו חודש אדר, און דעמאלט וועט אויסקומען אז מ'האט עס פארפריט אז אנשטאטס עס וועט אויסקומען צו ט ו, וועט עס זיין בי ד, ווייל די טעג פון ניסן האט זיך אנגעהויבן אביסעלע שפעטער, איז די תקופת החמה וועט אויסקומען בי ד ניסן. און דאס האט אים געמיינט צו זאגן אז ווען די תחילת תקופת ניסן ב ט ז האסטו נישט די ברירה, מוזטו שוין צולייגן א גאנצע חודש. נאך א מימרא זאגט די גמרא, אמר להו רב נחמן להנהו נחותי ימא, רב נחמן האט געזאגט פאר די מענטשן וואס זיי זענען אין א שיף, זיי דרייען זיך אסאך אויף די שיפן, און ס'קען זיין אז במשך די טעג פון חודש ניסן וועלן זיי זיין אויף א שיף און זיי האבן נישט קיין מושג ווען איז פסח, שלוחים קומען נישט אן טיף אינמיטן ים, און ווי קענען זיי מאכן א חשבון צו וויסן ווען איז פסח, האט ער זיי געזאגט אזוי, אתון דלא ידעיתו בקביעא דירחא, אז איר ווייסט נישט די קביעה פון דעם חודש, כי חזיתו סיהרא דמשלים ליומא, ווען איר זעט אז די לבנה איז משלים די יום, וואס מיינט דאס? אז די לבנה איז ממשיך צו שיינען ביז אינדערפרי, ביז די נץ החמה, דעמאלט זאלט איר וויסן אז ס'איז געקומען אינמיטן חודש, איז ביערו חמירא זאלט איר אויס, זאלט איר פארברענען די חמץ. איז די סדר הדברים איז, אז אנהייב די חודש איז די שקיעת הלבנה גאר גאר פרי, ס'הייסט מ'זעט נאר די לבנה ממש אנהייב נאכט ביי די שקיעה, די לבנה חוץ פון דעם וואס איז גרעסער און קלענער האט עס אויך א זריחה מיט א שקיעה, ס'הייסט מ'זעט נישט אלעמאל די לבנה אינמיטן אינמיטן הימל, מ'קען עס נישט זען אסאך מאל, ס'איז אונטער די ערד, ס'מאכט א סיבוב יעדן טאג, איז אנהייב די חודש איז די סדר אז די לבנה זעסטו נאר אנהייב נאכט, ביז ס'קומט אינמיטן חודש איז דעמאלט די לבנה דא א גאנצע נאכט ממש ביז אינדערפרי, ס'הייסט מיר מאכן קידוש לבנה בדרך כלל ז' אדער משהו כזה זעט מען די לבנה ממש אינמיטן הימל. אבער ט ו איז נישט נאר דעם, ט ו וועט עס זיין א גאנצע נאכט ביז אינדערפרי וועט מען קענען זען די לבנה. האט ר' נחמן זיי געזאגט, אויב איר זעט אז די לבנה איז משלים און ס'שיינט ביז אינדערפרי, איר ווייסט אז ס'איז ט ו זאלט איר פארברענען די חמץ. פרעגט גלייך די גמרא, אימת משלים, אין וועלכע טאג האט עס דער מציאות, בחמיסר דאס איז בט ו, והא אנן מערביתא מבערינן, דאס מיינט אז מיר דארפן דאך פארברענען די חמץ א טאג פריער, ווי קען זיך ווי קען מען ווארטן ביז דעמאלט? ענטפערט די גמרא, בעצם די לבנה איז זורח ביז אינדערפרי בי ד, נאר אונז, אונז קענען עס נישט זען ווייל מיר וואוינען אין א פלאץ וואס איז באוואוינט מיט בנינים מיט אזעלכע זאכן, איז ביי אונז נאר ט ו זעען מיר אז ס'איז ליכטיג ביז אינדערפרי, אבער באמת איז י ד איז עס שוין ליכטיג ביז אינדערפרי, איז לדידהו די מענטשן וואס זענען אין די ים, דמגלי להו עלמא, ביי זיי איז אפען די גאנצע וועלט דעם אופק, זיי מערביתא משלים, איז זיי קענען עס זען מיט דעם אמת'ן וועג, איז זיי וועלן זען אז ס'בלייבט ליכטיג ביז אינדערפרי, וועלן זיי וויסן אז דאס איז די מציאות, אז היינט איז י ד, זיי זאלן פארברענען די חמץ, און מארגן וועט זיין פסח. מיר גייען אריבער כ א עמוד ב'. זאגט די משנה, על שני חדשים מחללים את השבת, איז די משנה שוין דערמאנט געווארן אין די גמרא פריער, אז עדים וואס זיי קומען מודיע זיין פאר בית דין אז זיי האבן געזען דעם נייעם לבנה, נאכאמאל מען רעדט נישט וועגן שלוחים וואס זענען מודיע צו בבל, מיר רעדן וועגן די ערשטע שלב, פאר בית דין האט געזאגט מקודש, עדים קומען דערציילן פאר בית דין אז זיי האבן געזען די לבנה, און זיי קענען מחלל שבת זיין, זיי קענען גיין מחוץ לתחום און אזוי ווייטער, אבער נאר אויף צוויי חדשים, על ניסן ועל תשרי, וואס איז די מעלה פון די צוויי חדשים, שבהם שלוחים יוצאים לסוריה, איין זאך, און נאך א זאך ובהם מתקנין את המועדות, איז ובהם מתקנין את המועדות וועט מען טייטשן ערשט, וויבאלד ניסן מיט תשרי אלע ימים טובים זענען תלוי, ס'הייסט ימים טובים מדאורייתא זענען תלוי אין דעם, תשרי האט ראש השנה יום כיפור סוכות, און פסח, דאס הייסט ניסן האט פסח און שבועות, ווייל שבועות איז אויך תלוי אין פסח, שבועות איז נישט תלוי אין די לבנה, ס'איז פופציג טעג פון דעם וואס מ'ציילט, מ'ציילט די ספירת העומר. איז וויבאלד די צוויי חדשים איז גאר וויכטיג אז ס'זאל זיין אין די ריכטיגע צייט, איז ווילן מיר אז די עדים זאלן קומען, איז אפילו די עדים דארפן מחלל שבת זיין צו קומען, ארט אונז נישט. נאך א זאך, די משנה זאגט שבהם שלוחים יוצאים לסוריה. וואס איז נאך די מעלה פון ניסן מיט תשרי? ווייל די צוויי חדשים איז שלוחים גייען ארויס צו סוריה. איז וואס מיינט דאס? איז רש"י זאגט אז די צוויי חדשים האבן א חשיבות. איז מען וועט זען אין די גמרא אז באמת די צוויי חדשים פלעגן די שלוחים די שלוחים וועלן ארויס גיין צו סוריה אויף זעקס, מיר האבן שוין געהאט אין די משניות פארדעם, די גמרא וועט פרעגן וואס עפעס די צוויי שלוחים גייען צו סוריה אלעמאל? אבער די קשיא וועט די גמרא פארענטפערן, ס'איז נישט אלעמאל נאר זעקס חדשים פלעגן די שלוחים ארויס גיין צו סוריה, די גמרא וועט דאס פארענטפערן, אבער די עיקר וואס די משנה וויל זאגן מיט דעם איז אז ס'איז חשוב'ע חדשים. איז רש"י מסביר אז בעצם מן התורה קענען עדים אלעמאל מחלל זיין צו קומען, ס'איז נאר וואס די רבנן האבן גע'אסר'ט וויבאלד אז ס'איז נישט אזוי וויכטיג און ס'איז נישט אזוי וויכטיג. אין ניסן ותשרי וואס איז חשוב'ע חדשים און ס'איז בהם תלוי קביעות המועדות, האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט אז די עדים זאלן קומען, זיי האבן נישט געמאכט די גזירה כלפי די צוויי חדשים. מען וועט זען אין די גמרא מער בהרחבה וואס מיינט דאס שבהם שלוחים יוצאים לסוריה. זאגט ווייטער די משנה, וכשהיה בית המקדש קיים מחללין אף על כולם מפני תקנת הקרבן, ס'איז דער גזירה וואס די חכמים האבן געמאכט אז עדים זאלן נישט מחלל שבת זיין, האבן זיי נאר געמאכט לאחר החורבן, ווייל בשעת ס'איז געווען א בית המקדש, וויבאלד מ'האט געוואלט אז די קרבן מוסף של ראש חודש זאל מען מקריב זיין בזמנו, האט מען געוואלט אז די עדים זאלן קומען דווקא אין די ריכטיגע טאג, ווי מ'האט געוואלט מקריב זיין די מוסף ראש חודש אין די ריכטיגע טאג אין די אמת'ן ראש חודש, פארדעם איז בזמן בית המקדש האט מען נאכנישט געמאכט די גזירה. איז די גמרא פרעגט, וואס איז טייטש אז געשטאנען אין די משנה אז נאר ניסן ותשרי גייען שלוחים אין חוץ לארץ, אב' חדשים ותו לא, ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, אויף ו' חדשים השלוחים יוצאים, אין די פריערדיגע משנה האבן געלערנט אז עס איז דא זעקס חדשים וואס שלוחים גייען ארויס, אמר אביי הכי קאמר, באמת על כולם שלוחין יוצאין, אויף אלע גייען ארויס, אבער אלע גייען זיי ארויס מבערב, על ניסן ועל תשרי גייען זיי נישט ארויס ביז זיי הערן ממש מפי בית דין עד שישמעו מפי בית דין מקודש. דאס הייסט אזוי, די עצם טייטש פון די גמרא האבן מיר שוין געזען אין עמוד א', אז ס'איז דא א חילוק אז שלוחים קענען נישט ארויסגיין ניסן ותשרי ביז זיי הערן פון די מויל פון בית דין מקודש, מה שאין כן אלע אנדערע חדשים, אויב זיי ווייסן אז בית דין וועט מארגן מאכן ראש חודש, קענען זיי שוין ארויסגיין די נאכט פארדעם. די סיבה פון דעם איז ווייל ניסן ותשרי איז אזוי שטארק חמור, אז ס'איז טאקע די מועדות תלוי אין דעם, האט מען נישט געוואלט נעמען קיין שום סיכון, און אפשר דאך וועט זיין עפעס א סיבה וואס בית דין וועט נישט מאכן די ראש חודש מארגן, איז ניסן ותשרי האט מען געוואלט ממש הערן מפי מפי בית דין. יעצט ווי איז דאס א תשובה אויף די קשיא? איז רש"י דא מרחיב און רש"י זאגט אזוי. צוליב דעם וואס ניסן ותשרי דארפן עדים ווארטן ביז זיי הערן ממש פון דעם בית דין מקודש, קומט אויס אז בניסן ותשרי איז מער וויכטיג אז די עדים זאלן קומען בשבת, וויבאלד די שלוחים ווארטן בית דין זאלן זאגן מקודש, און די בית דין קען נישט זאגן מקודש ביז די עדים קומען. יעצט אז די עדים וועלן קומען בשבת, וועלן בית דין קענען זאגן מקודש, וועלן די שלוחים קענען גיין. מה שאין כן אלע אנדערע ראש חדשים איז נישט דא קיין צורך אויף חילול שבת, וויבאלד אלע אנדערע ראשי חדשים אז מען ווייסט אז היינט גייט זיין ראש חודש אז ס'איז שבת היינט און מען זעט אז די לבנה איז דא, איז די שלוחים קענען נישט מחלל שבת זיין, וועלן זיי מוזן גיין במוצאי שבת, וועלן זיי, ס'הייסט. די שלוחים קענען קיינמאל נישט מחלל שבת זיין, און די שלוחים וועלן ארויסגיין מוצאי שבת. יעצט, סיי אויב די עדים וועלן קומען בשבת און זאגן אז היינט איז ראש חודש, וועלן די שלוחים ארויסגיין מוצאי שבת, סיי אויב די עדים וועלן ווארטן און קומען זונטאג, קענען שוין די שלוחים ארויסגיין מוצאי שבת, ווייל די שלוחים דארפן נישט ווארטן ביז די עדים קומען, זיי דארפן נישט ווארטן ביז בית דין זאגט מקודש, אז זיי ווייסן אז היינט גייט זיין ראש חודש קענען זיי ארויסגיין אזוי. קומט אויס אז בניסן ותשרי איז די מציאות איז אז דאס וואס ס'הייסט אויב מ'וועט נישט לאזן עדים קומען וועלן די שלוחים מוזן ווארטן און ס'וועט מאכן אז זיי קענען גיין ווינציגע טעג וועלן זיי אנקומען צו ווינציגע פלעצער מה שאין כן אלע אנדערע ראשי חדשים וועט עס בכלל נישט מאכן קיין עיכוב קיין שום עיכוב נישט ווייל בכל מצב וועלן זיי ארויסגיין מוצאי שבת סיי אויב עדים קומען בשבת וועלן שלוחים ארויסגיין מוצאי שבת נאכן הערן מקודש, ווייל זיי די שלוחים קענען זיכער נישט מחלל זיין, און סיי אויב די עדים וועלן קומען זונטאג מעגן זיי שוין ארויסגיין מוצאי שבת ווייל זיי מעגן ארויסגיין פריער, איז ווייל ס'איז נישט משנה צו די שלוחים וועלן אנקומען ווייט אדער נישט, צוליב דעם האט מען נישט געלאזט מחלל שבת זיין אויף דעם. איז קומט אויס, יעצט לאמיר בעסער פארשטיין אונזער משנה. היינט נאכן פירוש, ווי שטייט אין די משנה, על שני חדשים מחללים את השבת על ניסן ועל תשרי, פארוואס אויף די צוויי? ווייל די צוויי איז שלוחין יוצאים נאר שפעטער, די צוויי ווארטן די שלוחים פאר די עדים זאלן קומען, און אויב די עדים וועלן נישט קומען בשבת וועלן די שלוחים דארפן ארויסגיין שפעטער, איז איך וויל נישט אז די שלוחים זאלן ארויסגיין שפעטער, איך וויל די שלוחים זאלן קומען וואס זאלן אנקומען צו וואס מער פלעצער אין חוץ לארץ, פאר דעם האט מען אויף די צוויי געלאזט אז די עדים זאלן לכתחילה מחלל שבת זיין און קומען וואס פריער, די שלוחים זאלן קענען ארויסגיין וואס פריער. רש"י איז מער מרחיב אין דעם און רש"י זאגט אז בעצם די עיקר סיבה איז ווייל בהן מתקנין את המועדות, די דער שלוחין יוצאין איז נאר א סעד און נאר א אסמכתא, אבער די עיקר טעם איז טאקע געווען ווייל בהן מתקנין את המועדות. שוין מיר וועלן גיין ווייטער. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, אויף דער יסוד האט מען שוין געזען אין א ברייתא אז על כולן אויף אלע חדשים איז יוצא מבערב, על ניסן ועל תשרי עד שישמעו מפי בית דין מקודש, דאס האט מען שוין געזען. יעצט זאגט די גמרא דעם עצם מקור אז עדים קענען מדאורייתא קומען און אפילו בשבת, און שלוחים טארן נישט מחלל שבת זיין, צו גיין מודיע זיין אין חוץ לארץ, תנו רבנן, מנין שמחללים עליהם את השבת, תלמוד לומר, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם במועדם, איז במועדם איז טייטש אז דווקא אין די ריכטיגע צייט דארף די בית דין מקדש זיין דעם חודש, און אפילו אויב מען דארף מחלל שבת זיין אויף דעם צורך. מען טרעפט דער מושג אסאך מאל אין ש"ס, ווען ס'שטייט במועדו, מיינט דאס אפילו בשבת, אפילו בטומאה, דאס איז לגבי א תמיד איז דוחה שבת ווייל שטייט במועדו, דא אויך זעען מיר אז עדים דארפן קומען און בית דין דארף מקדש זיין בזמנו, איז אפילו בשבת. ווייטער יכול כשם שמחללים עד שיקדשו כך מחללים עד שיקיימו, דאס מיינט אז אפשר זאלן די שלוחים קענען מודיע זיין אין חוץ לארץ אויך, תלמוד און עס הייסט אפילו מחלל שבת זיין אויף דעם, תלמוד לומר אשר תקראו אותם על קריאתם אתה מחלל, ואי אתה מחלל על קיומן, מען קען נישט מחלל שבת זיין כדי אז עס זאל נתקיים ווערן אין חוץ לארץ די ריכטיגע טאג. זאגט ווייטער די גמרא וכשהיה בית המקדש קיים מחללין אף על כולם מפני תקנת הקרבן, תנו רבנן, בראשונה היו מחללין אף על כולם, ס'הייסט מדאורייתא, משחרב בית המקדש אמר להם רבי יוחנן בן זכאי, וכי יש קרבן, וואס איז די צורך אז די עדים מוזן קומען דווקא היינט? התקינו שלא יהיו מחללים אלא על ניסן ועל תשרי בלבד, וויבאלד אז ס'איז נישט דא די ראש חודש, נישט דא קיין קרבן מוסף, האט רבי יוחנן בן זכאי מבטל געווען די פריערדיגע מצב. זאגט די הייליגע משנה, בין שנראה. בעליל, דאס מיינט אזוי, סיי ווען מען רעדט דא וועגן די מושג וואס עדים קענען קומען און מעיד זיין פאר בית דין, וואס מען האט יעצט געזאגט אז עדים קענען מחלל שבת זיין אויף דעם, דאס איז בין שנראה בעליל בין שלא נראה בעליל, ס'איז סיי האבן זיי אים געזען די לבנה קלאר, ס'איז געווען א קלארע הימל, ס'איז געווען, די רב זאגט אז ס'איז געווען העכער פון די ערד, ס'איז נישט געווען קיין ספק, קלאר, בין שלא נראה בעליל מיינט אז זיי האבן נישט געהאט קיין קלארקייט 100%. אבער בכל אופן קענען זיי מחללין עליו את השבת, וויבאלד אז בית דין דארף דן זיין און זיי פרעגן די אלע שאלות, אבער זיי קענען קומען בכל מצב אפילו ס'איז דא אין דעם חילול שבת. רבי יוסי אומר אם נראה בעליל, אין מחללין עליו את השבת. אויב ס'איז געזען געווארן קלאר, דעמאלט איז א סיבה מ'זאל נישט קענען מחלל שבת זיין. פארוואס? ווייל דעמאלט איז אלע קענען עס זען, און וואס דארפסטו קומען מחלל שבת זיין אין ירושלים איז שוין דא מענטשן וואס זיי זעען עס, ווען ס'איז לא נראה בעליל, אבער דו האסט געזען די לבנה, איז דו האסט א ענין אין קומען צו לויפן פון וואו דו ביסט, ווייל דאס ראטעווען די מצב, אבער אויב ס'איז געווען נראה בעליל, האלט ר' יוסי קען מען נישט מחלל שבת זיין. דערציילט די גמרא, דערציילט די משנה א מעשה, מעשה שעברו יותר מארבעים זוג, ס'איז אמאל געווען וואס איז געקומען מער ווי פערציג זוגות פון עדות, אינמיטן שבת און זיי זענען אלע געוואלט גיין מעיד זיין אין בית דין, ועיכבם רבי עקיבא בלוד, רבי עקיבא האט געהאלטן אז ס'איז סתם א שאד אז מ'איז מחלל שבת, איז וואס דארף מען האבן אזוי פיל, שלח לו רבן גמליאל אם מעכב אתה את הרבים נמצאת מכשילן לעתיד לבוא, אויב דו ביסט זיי מעכב וועלן זיי נישט האבן דעם אינטערעס צו קומען די קומענדיגע יארן, איז דו מאכסט אז ס'זאל צוברענגען אויף א כישלון די קומענדיגע חדשים איז עס א מכשול לעתיד לבוא, האט ער געזאגט אז ס'איז א גרויסע עוולה אפילו ס'איז דא דא חילול שבת אבער מ'טאר נישט מעכב זיין עדים פון קומען. זאגט די גמרא, מאי משמע דהאי עליל לישנא דמגלי הוא, וואו זעט מען דאס איז די טייטש פון עליל, אז ס'מיינט א קלארקייט, אמר רבי אבהו אמר קרא אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל לארץ מזוקק שבעתים, איז דא ווען די מען רעדט דא וועגן די געוואלדיגע חביבות און די פון תורה אמרות השם אמרות טהורות איז דארטן שטייט כסף צרוף בעליל, די טייטש פון די ווערטער כסף צרוף בעליל איז אויך א לשון פון קלארקייט אז ס'מיינט אז די כסף איז ניכר וגלוי פאר אלע מענטשן פון די וועלט, דאס מיינט אז מ'קען זען די די גוטע כסף, דאס איז דארטן איז דארטן זעט מען אויך אז דאס איז די טייטש פון עליל, ס'מיינט א קלארקייט. זאגט ווייטער די גמרא, ס'איז דערמאנט געווארן דא אין די פסוק מזוקק שבעתים, ברענגט די גמרא אויף דעם א לימוד, רב ושמואל חד אמר חמישים שערי בינה נבראו בעולם וכולם ניתנו למשה חסר אחד, אלע זענען, משה רבינו האט משיג געווען 49 שערי בינה, די פופציגסטע האט ער נישט זוכה געווען צו משיג זיין, שנאמר ותחסרהו מעט מאלוקים, איז אין מאלוקים מיינט אין די ידיעת השם, אין דערהערן און משיג זיין, האט אים געפעלט איינע פון די מדריגות. איז די גמרא דרשנ'ט דאס פון דעם וואס עס שטייט מזוקק שבעתים, שבעתים מיינט זיבן מאל זיבן, דאס מיינט 49 שערי בינה, איז עס האט אים געפעלט איינע, אבער ער האט זוכה געווען צו 49 פון דעם. שטייט אסאך אין די ספרים די ביאור הדבר, וואס דאס מיינט, וואס קומט דאס אונז צו לערנען, געזען א ווארט, אין בריסק פלעגט מען איבערזאגן אזא ווארט, אז ס'איז דא א מצוה פון אמונה, מען דארף האבן אמונה, איז עס א מצוה אזוי ווי סוכה מיט לולב אזוי ווי אלע מצוות, ווען משה רבינו וואלט משיג געווען די פופציגסטע וואלט ער דאך געהאט אזא קלארקייט, וואלט נישט געפאסט בכלל די מצוה פון אמונה, וויבאלד אז וואס פאסט אמונה אז ס'איז דא אזא אזא קלארע ידיעה, האט געדארפט זיין אז ס'פעלט די מדריגה, איינע פון די מדריגות, אלעס כדי ער זאל קענען מקיים זיין די תורה בשלימותה און קענען האבן אמונה. געזען אזא ווארט. יא, שטייט פון פון אריזל פון דאס אז משה רבינו האט עס יא משיג געווען אנהייב נאר שפעטער ביי די עגל האט ער האט ער לך רד האט ער פארלוירן די מדריגה. די גמרא ברענגט בקשר לזה לגבי די מדריגה פון חכמה וואס שלמה האט משיג געווען, און ס'שטייט אין פסוק אין קהלת ביקש קהלת למצוא דברי חפץ, ס'הייסט ער האט געהאט א שטארקע תשוקה צו משיג זיין חכמה, איז די גמרא זאגט אז ביקש קהלת להיות כמשה, דאס דאס איז געווען די תשוקה פון שלמה המלך, ער האט געוואלט אויך משיג זיין אלע 49 שערי בינה, יצתה בת קול ואמרה לו וכתוב יושר דברי אמת, ס'איז די בת קול האט אים געזאגט, יושר דברי אמת מיינט די תורה אין דברים אין משנה תורה, שטייט אין די תורה ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, קען נישט זיין אז דו זאלסט משיג זיין די זעלבע מדריגה פון חכמה וואס משה רבינו האט געהאט, דאס איז איין שיטה, זאגט אבער די גמרא וחד אמר, בנביאים לא קם במלכים קם, אז באמת שלמה המלך האט יא געקענט משיג זיין, און ס'איז נישט דא קיין סתירה פון דעם פסוק, וויבאלד אז שלמה המלך איז נישט געווען קיין נביא, און במלכים איז טאקע געווען איינער וואס האט משיג געווען אזוי שטארק אזוי ווי משה רבינו. אלא זאגט די גמרא מה אני מקיים ביקש קהלת למצוא דברי חפץ, וואס איז משמע אז ער האט געוואלט אבער האט נישט משיג געווען, די תירוץ איז ביקש קהלת לדון דינים שבלב שלא בעדים ושלא בהתראה, ער האט געוואלט קענען פסק'נען ווייל ער האט געקענט אזוי באמת איז שלמה המלך שטייט אין מדרש שלמה המלך האט באמת געקענט אלעס משיג זיין מחכמתו האט ער געוואלט קענען פסק'נען על פי אן עדים אן התראה יצתה בת קול ואמרה לו וכתוב יושר דברי אמת על פי שניים עדים איז מען קען נישט די תורה זאגט אז מען דארף על פי שניים עדים איז מען קען נישט נוצן חכמה צו פסק'נען דינים און דאס איז טאקע די פסוק פון וכתוב יושר דברי אמת אז זאל דווקא פסק'נען על פי עדים שוין לאמיר אפשטעלן דא.